Mulla on Pärs, oma moodi mure, olen ühe tüdrukuga tuttav umbes aasta. Kuna meid lahutab mitu sada kilometrit, peame tihedat kirjavahetust. Aegajalt käime ka üksteisel külas, nagu järeldada võite, nagu järeldada võite. Oleme armunud. Kumi tunde kirju, kus ta annab mõista, et armastab mind meeletult. Vastan samaga. Probleem on selles, et tüdruk kirtab ühte, aga reaalsuses on hoopis kuidagi teine. Ta ei näita üldse välja, et armastab mind. Suudustest püüab kõrvale põigelda. Ei vaata silma, on sõna. Asjades pean mina eest vedaja olema ja talle oma tundeid näitama. Miks ta ei vasta samaga? Miks ta ei vasta samaga? Mina eest vedaja olema ja talle oma tundeid näitama. Miks ta ei vasta samaga? Tal pole enne mind kedagi olnud ja ma ei usu, et nüüd ka oleks ta mulle oma oma truudust kinnitanud. Mina tüdin talle terve tulevik olema, pidime ta varsti ihnuma, aga ma ei tea, kas sellel on mõtet. Aga ma ei tea, kas sellel on mõtet. Aga ma ei tea, kas sellel on mõtet.